More mwensi bono nochi buna okio ndakwoga? Naye nabo ore? Nabo okwoga buna akwoga? Nacha onkonye omokwanere. Ogwekori bono ng'a mama omino nere nabange omoiga. Yaya gaki mama ominto arenge omwororo mama omuya buna inche. Buna aye. Okondeta iga mpaka ngocha goakwa emioro na okiondo. Aroche konacha iga rende aro. Bono tari gokonacha okogosa gwoka inwe. Nya nya gwateba korwa nyaki? Nyomenda nkorwa. Nyomenda. Nete marieta aito aiso aito aiso aro pi. Bono, mama omino omwaka ki asirete gwateba? Kwarenge irenga? Akwete ekero narenge class five. Class five. Nere ogotebi ng'a okiondo nere tata omino? Yaya aunty yane oria okoru okorokwa Gechemba oria okoengecha ng'a ng'umbu aria, oria nere nere konya ogonsomi, bono agantebiiii Agantebiaa tata ominto nokiondo. Tata omino nokiondo? Ee. Nagotebia tisoba okiondo ng'ai? Ee nang'orogeti bono naki nacherete. Omanyete tinsangi ngogotebia iga omanye gotokana ng'aki? Ng'aki aa tingokong'aina bono ninkong'aina. Omanyete okorigereria iga narora ng'a na ekemonto ekiororo naende orasange na omonto osaregete, nabo orasange okiondo mbuya aragotebie ne chokora. Yaya gaki tindi chokora gaki. Alafu, aye buna ore iga, ekero kwarora okiondo amanyinga nakong'usa kwarora ng'a nabo arabe tata omino. Gose kwaigwa ng'aki? Kara iga kwaigwa ng'aki? Eng'encho gete? Ng'a nabo arabe tata omino. Nomwenenu ore? Aa nomoibi? Okonyora amarwa? Okoria mono. Naki okinerete iga? Ore form one omonto omonene. Igo okoirora korwa buna nonye ng'aki mobwekaine efamiri yabo okiona moko bakoirora boire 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 boire. Bono egento ogokora. Inche tindochi gose tinkonyara korwana na okiondo. Okiondo na omonto orakobekere nonye na esumu gose agokorere kende gionsi, agochiera nonye buna oboragori. Egento ngokora, ngokoira abasuke mbare iga iga bamura omwabo okiondo, bamomura obo iso onye gakare iso, osirete osirete Sabina na Nyanchoka. Tiga nkoire ase bagaminyegete gochia nti eye nende nti abe korokwa Bochaberi. Obere nabarabwo, Bochaberi oyo. Nere inche tindochi gose ninche nkoreta egega naende, barore buna bagokora, na inche nindangerie abanyakenyoro iga tore gose nto no- noretwe iga obere oo. Lakini nobe omoigweri, Ee nabo nkoba omanyete no noka nki kwansa nki otagete gokenda gokora? Agang'ira esukuru ase eng'encho. Ekero tagokoira sukuru, onye abwo bare igaa naende agotumia oboremo bwao otago otakoira sukuru, nakoira aye? Bono bono kende omwana oye bwose nabo. Nabo omwana oye, okay atakoireti sukuru aro, nonyare komenya? Ee nagasombeire aunty yane amache. Bono nkerete nabo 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 ngokora ekonda ende yonsi. Arakana tari gokoira esukuru nomoroke tata bado? Ee ase ore bono timbwati ase ngochia aunty onsaririe. Aratinda? Mama ominto akurire kare. Gekorera inche omanyete omanyete norera inche inche oranye gotesa okio otakorera mariga aywo pi, okio na echuma aragokania. Tatageti gokoira sukuru, naende ogoita onye tomorugereti ekero atindete. Noanche koba omwana oye bado? Gose otagete o- okembete ng'a bono moche ase eng'encho oboremo bore ororo, aunty yago nere ache akorete gechembe ekio. Yaya gaki gaki bono tagokwana igo ase eng'encho bono gose inche ntete oyo nkoroka tata. Iga erieta rioka otakeire ng'a tata. Na inche ntware Esukuru naki kware korokwa? inche ntware omoibori buna abana bande. Esukuru naki kware korika amarieta esukuru? Narenge korokwa Nyomenda. Teba amarieta atato. Nyomenda ogechemba. Igo rioka? Rieta ria omosacha ndiarenge oo? Bono okomenterwa okiondo nabo ogoisaneka. Sawa, tiga nkoire sobo bochaberi, bochaberi arore buna agoko bochaberi nere orache arwane na okiondo. Eke ekenyoro eke, omanye ng'a iso ning'o onye gakare iso. Bono bono omanyete kobera na omonto bwa okiondo, amanyinga ya okiondo, eki na eke. Egento gete omonto ora okoremereria komenya ekenyoro eke. Aye onye gokanete buna ere, aye bono biagosambire. Tokonyora mosani kenyoro eke. Aye Osoro, tenena anga. Inki? Inki ogokora na abana b'esukuru emete ime Osoro? Bono emete ime omwana gose twetera akare gose tiga nkoerese, omokia onde okominyoka gochia tata gokonya omwana oyo. Okomokonya gento ki omwana bw'esukuru korwa emete ime iga? Emete gose ne shortcut twetera, nkominyoka gochia Osoro mokia one. shortcut ki ere korwa moina? Bono Naki iga. gwakanyara gaki? Bono rero nabana b'esukuru otete gotara nabarabwo Korwa emete ime. mokia one gochia mwabochaberi gose nere entire ere katikati ye shortcut. Nkai inki ogokora iga kwansa okonya Tiga na- tiga bono omborie okombwatia eki bi ngokora iga iga. Nkokobwatia nagotebi ng'a nkokobwatia narenge. Bono naki otagete? Togende gochia iga abageni mbare nyomba bare ororo b'ekiombe ong'ateri nonya ne chinko. Toigweti ngogotebi mwana one na tata obokonyi? Igo omwana oyo na inche ning'o otakeire gokonya? Gesare nimanyete gotagete oboko. Bono iga egento ngokora eke nko bono iga nabo nko omonto okare Somali, nabo nko omwanajeshi ore Somali. Nore Bono iga iga. ere emission egokonya ekenyoro ekegima. Bono aye gokonya bono tingokonya chisemi Tiga bono chiria nagoteiga osoro, togende gochiga igo ng'ateri chingo. Ah. Onkonye, kwani inche igo tindi family? Ntige goata chingo, ntige gokonya omwana onde obogima, inche goati bono aba Tiga abageni nkoborie iga osoro. mbageni ki abwo kwanza bareka? Abageni ba ekiombe. Ekiombe kia abanto. Twende ngonkonye egasi. Ekiombe motagere abanto bache saa nane kwanza. Saa insa ngapi osoro chibesa chitari aye gocha gontebia ng'a kara ng'a ndakore gento ki, kara ng'a ndakore gento ki. Onye bacha bareta chibesa, inki naende bagocha koragerera? Togende Bagocha orankonye. korwa saa nane ekero abanto baragerere Togende aye? aye orankonye gochiira iga. Gesare tete gaki. Osoro! Gesare tiga eme tiga tiga. Chora egento ekemo. Omwana oyo ogokonya bosa ninche ogokonya. Aye nomonto onde akonye ense chinde chionsi, oyo bono iga ninkomokonya bono Nsayi iga. bono ngotete onkonye. Mbono iga ngotagete. Gesare tiga osori tiga nkonye omwana oyo. Osoro tenena iga iga. Notete Inki bono mbura abanto oko- bache korigereria ng'a nomwana bw'esukuru Okure gweterete. gento ki? Osoro notete mbura. Tiga bono omwana ngochi goko Osoro ngokura. Ngokura ande. Okure gento ki? Togende bono gochia Tiga, iga. tiga ga- Osoro tenena iga naye ngotebe. Omwana tiga gosori tiga kombwata iga buna omonto Tenena obuete. iga, tingobueti tenena iga. Togende onkonye egasi. Tindi kogenda, omwana ongokonya. Osoro Egento ngokunda ngokora abanto bono iga bache negento barore. kegorakonye ekenyoro gionsi. Ngure, ngure, ngure abanto bache barore ng'a Ore nomwana onye bw'esukuru. gotagete gento nkio Osoro tenena iga. Gento nkeiyo okora tiga kombwata Tenena igo. iga iga. Tiga konguserera. Nagokunire nki orakore? Nki Ah, orakore? karwo. Osoro nki orakore? Nki orakore? Gesare, Nki orakore? gesare. Gento nki Torora ng'a orakore? ngwanchete ong'e, torora ng'a ngwanchete ong'e. Kong'acha boiyo ong'anchete osoro. Imoka saa eyio ogende okonye gokora egasi. Onye Tindi tokonyara kwenda, ontebie. tindi kwenda. Tiga nakonye omwana. Tenena iga, ase taiyo ogochia. Ase taiyo okogenda. Kora ekio otete osoro. Kora iga. Kora ekio Kora buna otagete. otagete naye. Kora buna otagete nkobaima. Nko- Nkogwaka mpaka ngosaria aye tiga. Osoro gaki kwang'ang'ana. Tiga mekono. Tiga okwoga, tiga kwoga. Sawa, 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 sawa. Omwana bogocha kwaba gose naki bono agwakire okwoga. Tenena iga osoro ase taiyo. Tiga kombwata igo gesare. Ase taiyo okogenda, nki orakore? Nki orakore? Nki ndakore? Nki ndakore? Nki ndakore? Nkoaye. Lakini namwakire, namwakire. Tiga rende sawa sawa. Gwanchete, gwanchete, gwanchete. Sawa, sawa. Oganya gocha gwakora igoro rangeria abanto bansambe bosa ng'a nagwakire nagokunire. Orde bono nkonye. Ng'ende ngokonye. Gwatigire korera taibo? Kuna kichwa mbaya wewe. Osoro tiga orore iga ase ogocha gosoa osoro tiga orore tori koirana mochie oria pi tiga orore osoro osoro aye tiga orore tiga orore osoro. Ah, Nyakirago. Naki bono? Ah, mbuya ande Ah, osoro. eh, saransa ka. Naki ogenda? Mbuya ande. Naye orantebe. Ai, saransa ka. One cousin yao. Cousin. Cousin. Teba ng'o cousin. Mbuya ande cousin. Nyakirago. Yakora kunyomenda. Bono mosubati omino cousin yao. Cousin. Korwara ri korwara ri. Oyo nomwana bwa Okiondo. Ne Okiondo. first born bono, ne first born ya Okiondo. Okay, ndoche Okiondo kwani nabwate abana? Nere naki na twachire ororo bono iga nkorwa oo, nachire komoira ororo, Okiondo obererokire buna akobererokwa. Gose nonya nagosereti. Tata omosacha oria nomobe. Otagotebia oyo tarora otairana na bosa. Nkomotebia. Moerese, ng'aki akorete agakorusia bwaye? Tata, gose nkasini bakoroka. Gaki cousin ore omuya, ore omosupu. Naende mochete kobwekana na akarangi gachenchetie akero lakini mocherere nere. Tata cousin tiga ndaragotebi. Nyuma otari nakomotebia nkobatiga ande mone koeresana, kora iga, ekero aria, bera nere, tiga naende ndore babo bochaberi babo antivirus na makumba, na ekenyoro gionsi in short. Tokwane buna togokora, omanyete abana na abaito, onye kare oyoye buna ogoteba na oyoye ore taibo? Oyoye ore ekeene pi taibo? Onye kare oyoye buna agoteba, tokore ki? Toche tokwane buna ekenyoro, okiondo tata gaki tomobe tomo tomo tomobetereri nonya na okomobetereria, omwana onye kare oyoito abere iga iga. Aye, oyo oyo na omonto omuya, tabwati mani efamiri yabo okiondo lakini omonto omuya. Omuyande. Anyway, bono inuka nakwo amo. Naye asante. Cousin bono karibu. Asante baba. Naende mbuya gwacha konyora nabeire lonely mono. Igo tindi tindi kwenda minto. Orambutisi. Inche aro nabo nkoberesi, bokong'u mboiyo ase eng'encho kwanza omanyete antiansereti, agoteba nkoria obokima obonge. Igo na obonge okoria? Yaya nkoria boke igo. Egasi omanyete agocha ong'itie egasi enyinge enyinge enyinge, buna akoiyaka echang'a, omanyete lakini buna okoenda roche mpaka etuki ere korwa motwe. Ndoche mbore etuki yago mbuya. Yaya. Misa gosansa. Orang'ainererie bono buna tata omino. Gaki Omanyete yaya. tata omino nere ah. Bono cousin cousin bono gose. Naki rende okorokwa? Inche nkorokwa Nyomenda, mama are korokwa Gechemba. Akwete. Bono nare komenya na aunty yane, aunty yane okorokwa Bitengo ng'umbu aria oria okobeka echang'a onye komomaete. Timomanyeti oyio. Bono, ansereti, akantebia indi mwaye, niche ase tata ominto. Akandeta akandeta mpaka ikori, agansiemera gochia oo. Agagotebia okonde okiondo ntata omino. Ore sure pi okiondo ntata omino? Eeh ntata. Ore sure pi? Bono, nkanyora omosani oyo oye okorokwa Osoro. Bono buna nanyora Osoro oyo, nere ondetete mpaka mokiondo. Aba gaki otagotiga, otominyokiri, toserie.